satu. Cek. Tes. Tes. Hurian itu hata dihamu amanami nang dohot inanami. Neng putau tama perminggota di bagasan arisa derion di pesta perningotan di are hatutupun itu hatta Yesus Kristus. Neng masuk ma prosesi asa jongjong bahita amang salhutna diinginat tabi.
Oras madihita saluhutna. Huria ni Tuhata, ganup di bulan Desember, marlas ni roha dohita mamestahon ari hatutubu ni Tuhata Yesus, naro tu porti bion. Asi do tolong ni rohana, naso tardodui patu pahanguluan, tu ganup akka pardusa marhite pakokopna. Jakon maibana gabi si palua di bagasan ngolung. Tapuji jalata soba maibana dadaholan di pesta Natalon alai saliling ngoluta. Hamudongan saha porseaun sadarion sude duhalak Kristen di sadok portibion. Mamestaon ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Natal, ima mamestahon ulaun ni debata, naro manopatita jolma pardusa di portibion. Atong las maruhata, manjakon haroro ni Yesus si paluai, laos di bagasan las niroha, jong dohami dison sudi akapar haladu ni uriata pasahaton. Songontada las nirohata, mamestahon hatutubu ni Yesus si paluai, masih jalangan mahita dohot na dilabungta, laos pasahaton selamat Natal. Budul Mahita Ruas. Tamar saur doh Yesus naung tubui. Asa tung si koplas ni rohata, marede mahitasian buku ede nomor 56, Sai Roma Hamuna. Hite goarni debata ama dohot goarnya ede hokamuma sada ede nai baru di Jehovah ede homa Jehovah ale sadok tanoon pajocor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamuliaon nai di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan akan nabi nahen nai marsoba mahamu tu Jehovah marpahean na marhadoan akahitir mahamu maradopun ibana ale isini sadok tanoon. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita, alea manami amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, sai pinuji maguarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon, tuhati uron jala di padomu hodo hami, na holong hian sian ho, gabe saur musedo hot ho, gok halalas ni roha do hami, ala ni i, sai jalo mahamulateon ni rohanami, naung tinopotmu, marhite-hite anakmi. Amen. Tanghon hamu mapati ni debata, imanata surat di Yohanes bidusada ayat 14. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hita jolmaon. Jadi huida hami ma hasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasit tongan, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patimi. Nalu ja
dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung, nunga roho tu portibion manopot tami, madongani hami di sudengolu nami, alai sai olo dope ganggu hami di padonganim, uju hua dope hami ragam hamaolan, dohot paruk kilon, rodoho tu portibion, laho makoko pami, patuduhot tiruot tu hami, asaradi hami mangurupi akkana patut urupan, alai sayolo do tartutup rohanami, manarihon akkana gale dohot na mekmet, say sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa tarparang hok kami pakokok mi di ngolu nami, jalalam patarmah di hami, nasetotong di dungani ho hami, manangaha pena masa di ngolu nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tuhan Yesus Kristus Asimarom, Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Tangion hamu mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sisan ni dosata. Ai songonon doholong ni rohani debata tu portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, aso nang magu ganup na porsia di ibana, asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani di bata turpuk epistel di pesta Natalon, imana tersurat di pesalmen biddu siapul pitu ayat sada 112, tajahama marsikat sorin. Jehovah do raja, marolo polo matanoon, marlas ni rohama pulo-pulo akanalani. Api mardala di julona, mangakon akka alona humaliang. Malala duaka dolok songon patis, maradopon buhi ni Jehovah, maradopon buhi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikot tarurak sogot sude akka si soba aji-ajian, akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan, ikon marsoba tu ibana do sude akka debatasi leban.
Ai hodo ali Jehovah na tumibul gumam-gum sadok tanoon, tumobil situ tudoho siya nasa di batasi leban. Sai tersabur do hati uron di partigor, jalalas miroha di akana ujur marroha. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiao tei, songon nahita tidak ko nidong atas saha porsiao disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe syaton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di banghuman ni silatus, nama titar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua bono atoro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu doho namate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato pani halak Kristen akan nabadia, do dia sesam dosa, do dia kaina mantuk, nak mangolu do sogot daging hak namate, do dia ngoluan nasora sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita, dung sipul pertangyangan Arianon, tapatupado ima marulaun nabadia. Mersogot di hari Kamis, tapatupado pertangyangan ima pesta Natal paduahon masuk pukul 10 pitu wib. Jala laus disido di patupahuriato nalaho pasahaton, tuaka ina nama balu, dohot anak kon na sopot somarina dohot na somarama songonima sunggul-sunggul dihita mauliate. Marede sia bukede onom sada 5 papungule sada a dohot sada b.
Dameni debatana sumurung, sian salut na roha. Imana mangaramoti salu, hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di pesta Natal na parjulu. Imana tersurat di surat Tuhala Heber bidusada atau Ibrani pasal 1 ayat 5 rodi 12 songonon ma tersurat di sini. Ai tu suru-suruan dia mahia didok. Anakku doho. Sadariod doho hutubuhon. Manang. Au do gabi amana. Jala ibana. Gabi anakku. Alai dinanaeng togihonon na muse tu portibion ibana na parjolo tubui disima didok ikon marsinggang tujolo na sude aka suru-suruan ni di mata. Didok donian taringot tu aka suru-suruan ni. Ibana mabahin alugo suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringot tu anaki didok rodi saliling-liling na do habang sami. Ale debata tukot hati goran do tukot harajaon mi. Di haholongi hodo hati goran jala dia gigioko do hajahaton. Ala ni i di miakon di batami miak halalas niro hatuho ale di bata sumurung asa tu aka dongan mi. Dungi ho ali Tuhan paujakon tanoon dimulanai. Jala jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani. Magodo akai muse alai toktong do mian anggoho laho buruk doi saluhutna songon ulus. Songon sape-sape balunon mui sudi gabimu bama. Alai anggoho laos tong doho dang masohot aka tahun mi. Ima yanggo sahatna. Selamat Natal madihita saluhutna. Dang songon jumlah niakana roon kuida gugu ni suara. Ira talu do suara muna olat tu sada suru-suruan. Selamat Natal madihita saluhutna. Ipen yan nga lumayan ni. Nga songon na paduja kuna budari ate. Amang inang jala lumobi tu sudut na poso. Jala tantangan tu hita sudut na tumua. Taringot tutur pukon. Jala omma toktong na semasa di tonga-tonga ni hala Jahudi. Dia do na sumangap. Aka suru-suruan itu manang Mesiasi. Manang Yesusi. Lumobi ma aka hala eber nang hala Jahudi. Nasai lohot di pikiran nasida. Nasai lohot di parbinotoan nasida.
yang selalu membanding-bandingkan Yesus dohot aka suru-suruan. Jala ido nasai mangolu dia ka parsaoran ni halak Heber, di parsaoran ni ngolu ni halak Yahudi, nadaing bongot nagabe Kristen. Jadi dang dosa manginang halak Yahudi dohot halak Kristen. Alai molo didok tu halak Kristen di Indonesia songon halak Yahudi dohonina mungkin ra sifat naidora nanidok. Alai dang dus Yahudi dohot Kristen. Napa dua honta ida manginang. Na memang sai diperhadapkan dang taboto memang isedo na manongos suraton alay natakas ima tuhala Kristen narosian hajahudion nagabi Kristen. Lohot do di pikiran na, lohot do di rohana, siapakah yang lebih mulia? Yesus atau malaikat? Asa di patorang di paadar do di bagasan turpuk tahun adong do opat nagabe parasingan Kristus dohot aka suru-suruan. Na parjolo mai yang go suru-suruan ni di bata imana tinopa ni di bata. Jala yang go Kristus Yesus ima panopa. Baswadong do pe padita nami guarni Kristus di mula nai. Yang adong do pe. Buasa itu dido Kristus namanopa di mula nai nunga adong hatai. Jala saur tu de batado hatai, jala mian di tonga-tonga tado hatai, jala ise do hatai, molo di Lukas sada ayat 30 sada, ima madok Kristus. Asa di bagasan hasi tulusadaun ni di bata. Naso tarsirangi sada dot nasing. Jala hola sada do di mata. Jala odo amanginang nagabe tantangan tu sudut na poso. Generasi gereja masa kini. Nah memang mereka diperhadapkan tu berbagai hal. Pangajarion. Nang sian luar ni hakristenon. Nang naro sian hakristenon. Jadi tantangan do namang tu hita aka sudut na tumu. Bohado hita lahopa mangajari aka sudut na poson. Yang go Kristus ima panopa disaluhu. Ibana do di bata. Ibana do sitopa saluhutna. Panurat ni Heberon betul-betul mengenal sejarah Allah. Betul-betul dimoto ibana isedo debata. Sehingga dengan gamblang ibana. Sehingga dengan jelas ibana. Patorakon tuhala Yahudi nananggabe Kristen. Napaduaon na taida abang yang go suru-suruani imalaho makobasi. Disuruh dia batama suru-suruan na ima si Gabriel dohot lan na asing. Manda poton si Maria dohot si Joseph. Nang tuaka parmahani. Nang songon itu si Elizabeth. Mereka disuruh Tuhan untuk memberitakan firman Tuhan. Alai yang go Yesus Kristus ima napasahaton hatana
tuaka suruh-suruhan. Dangdus hasahatan nihatai dohot napasahaton hatai. Napatulun nataida musai di ayat 10 tolui. Dake adope suruh-suruani di peakon maringanan di siamun ni di bata. Alai yang go Yesus Kristus dung manaik ibana tu banua gijang hudul do di siamun ni di bata. Jala siani mamusero tu por tibio. Jadi molo disukun manakah lebih mulia sing ora dibanding-banding ke. Jangan kita melihat membanding-bandingkan rumput tetangga lebih hijau. Nanti repot Pak, repot Bu. Yang jelas Yesus Kristus adalah Allah, clear dan itu clean. Jangan dong natudoson ibana. Tidak ada yang serupa dengan dia. Tetapi tantangan yang kita hadapi gereja masa kini. Lumobima tu sudut nau poso. Masih mampukah kita orang tua mengatakan yang telah membawa mereka dibaptis, yang telah mereka lepas sidi, sekali mengikut Kristus, selamanya mengikut Kristus. Mampu dope hita kanatoras mandok songoni, tuaka yana kota. Tunggu sebentar. Kita mensyukuri kemajuan zaman ini. Dan kita tidak boleh tutup mata dengan kemajuan ini. Sebab kemajuan ini adalah berkat Tuhan. Tetapi bukan tidak mungkin namanginang. Gereja masa kini diperhadapkan Tuhan masa kini. Generasi muda gereja diperhadapkan kepada Tuhan masa kini. Masih tertarik enggak ya? Generasi muda ini kisah Maria dan Yusuf. Masih tertarikkah generasi muda tentang kelahiran Yesus? Coba amanginang kita pertanyakan kepada diri kita sendiri. Amanginang jujur. Jangan ada dusta di antara kita. Ise mana patupa pertanyaan Natal keluarga natuarisada. Siapa nama mestahon pesta Natal keluarga tanggal 23? Jangan ada dusta di antara kita. Masih tertarikkah kita sendiri? Lihat amanginang. Yang kedua, sadar atau tidak sadar pergeseran itu terjadi. Di Bethlehem ada nggak pohon pinus? Ada di Bethlehem pohon cemara. Itu padang Efrata. Sadar tidak sadar, simbol Natal telah berganti ke pohon cemara. Sebenarnya kita itu enggak datang ke pohon cemara. Tu dia doa kapar mahani amanginang lau. Ke kandang domba. Mana kandang dombanya? Ini sadar atau tidak sadar? Kita
telah bergeser. Sasitong namang inang di barani pinahani do. Songon karakter integritas niaka na porsea di ibana. Ahamana taida, ahamana diida aka parmahani. Dung sahat na sida tuhuta Bethlehem. Jala di barani pinahani. Apa yang mereka lihat? Pohon cemara, kelap-kelip, ndak ada. Tetapi mereka melihat karakter Kristus yang itu sebenarnya tinggal di dalam setiap orang yang percaya dan menyembah Allah. Yang pertama adalah seorang bayi. Bayi menunjukkan ketulusan, kepolosan. Dan yang kedua adalah lampin. Kesahajaan dan kesederhanaan. Coba amanginang kita perhatikan pelan-pelan nenget-nenget. Marhusor donuaeng akaon sian pesta ni halak Kristen. Marhusor do. Bahasa saya jut masih gotilan dia ka pesta di tonga-tonga ni huria. Sangat madi debatana di gijang, dami madi tanoon. Kita lihat amanginang kemuliaan Allah mulai dirampas manusia. Jadi jangan salahkan Allah, jangan salahkan iblis. Molisi-bolisi ngapa ciu ni? Ainung ngasih gok sibolison sia sibolis. Kita lihat di situ lampin, adalah hidup kesederhanaan. Napa toluhon ima songon karakter ni Kristus. Na iko sa sitong na ido na nang tahangoluon. Ima adalah penolakan dunia. Bah di peak kom majunuaeng. Di inganan ni si panganon ni si pinahan ni amang tahe. Lapatan na amanginang. Dia turun ke tempat yang paling hina. Bahkan domba sendiri tak mau tidur di situ. Tak uji majo. Karakter itu masih adakah di antara kita? Supaya memang gereja masa kini, gereja yang akan datang akan diperhadapkan kepada pengganti Tuhan. Tuhan masa kini, Tuhan masa yang akan datang. Apa itu? Adalah industri yang begitu canggih. Kemajuan yang begitu hebat ini. Amanginang. Masih perlukah kita berdoa? Masih butuhkah kita berdoa? Buka internet, buka itu semua, gerak, segera tampil. Hati-hati kepada generasi muda. Adalah tugas tanggung jawab kita orang tua. Untuk memberitakan sekali mengikut Kristus selama-lamanya. Mengikut Kristus, amin. Sekalipun kau ditolak, sekalipun kau tidak diterima, ingat Yesus sendiri lahir di kandang domba. Napa dua ho namanginang.
Tutusi tutu tahamolatir dohaka hamajuonon. Kita mensyukuri kemajuan ini. Tetapi sekaligus kita untuk mawas diri. Dan kita juga harus self control. Apakah itu amanginang menggantikan Allah dengan berkat Allah? Martangiak kita naing manigor tulus songon tangiang tai. Wulu do songoni marsahit tinangyakon ape marsugut robarita. Amang ngamoding be nina. Batu Roma inahan naon mangapuli eda nina mangapuli unak komadili ay godang do tudos nina sataon dang marminggu inatay tak ida amanginang manakah yang lebih tinggi, manakah yang lebih mulia, kemajuankah atau Tuhan? Yesus itu yang lahir di kandang domba itu, dia adalah sepenuhnya Allah. Dialah yang menciptakan, dialah yang memelihara, dialah yang mencukupkan, dan dialah yang menyelamatkan kita. Amin. Tak ida semakin maju dunia, semakin maju akahamajunon, semakin rumit kehidupan ini. Semakin rumit. Tetapi kita percaya, sekalipun semakin rumit, seorang ibu yang sedang menyulam di malam hari, yang sedang bermain dengan pahopunya, lalu bola pahopunya pas di kaki dari opungnya. Lalu dia melihat sulaman opungnya. Pung, kok terlalu banyak benangnya? Gambar apa sih? Dang dia tusi hoy pung, anope dung sidung botoon muma. Pada waktunya sulaman opungnya selesai dan pahopunya melihat, wow, begitu indah. Amanginan kelahiran Yesus. Sekalipun kita menghadapi kerumitan hidup, Dia adalah juru selamat. Ibana do dibata, ibana do na manopa saluna, ibana do na manario kita di ini obar tu topik ni minggu ta marsoba tu ibana, ibana matututa soba. Nang sorang di barane pinahani, nang ro manopotita hajol maunon, naung paluau kita sian gonggoman ni dosa dot hamat tiani, ibana de tutu si luai. Selamat Natal madihita saluhut na martangiang mahita. Pinuji mahuali debata cahuna. Marhite Kristus Yesus Raja ni huriai to di perbadian nama jauh kami Tuhan uluan nasoras. Di pagoko de Tuhan las ni rohani huriam di sadok portibio. Jala di paluaso de Tuhan laho marningot hina balga ni holong ni roham don asu ni roham. Makokop kami colma uju pardu sadupiham. Ima tutu malatiok kami Tuhan di roroho do kami sian gonggoman ni dosa dot amatiani asa solut tu haluan dot hanguluan. Di ini Tuhan suan mai di bagasan ngulun nami. Jala Tuhan marboras marparbue mai di akka perdalanan panggul meton di ngulun nami. Molotung pe Tuhan adong akaha maulon jala di palwaso Tuhan akaha maulon nang parsurian di bagasan ngulun nami. Ali Tuhan ajari kami toktong. Laho mandok meliate jala urubi pargugui kami Tuhan. Laho macoho ganung akan maco guarmu jupangan haluaudo.
di baini homa hu puji hami Tuhan tung pasikop malas nirohani huriam marhite hite las niroha marhite ulup di tonga-tonga ningolu naganu. Amin. Mari dimahita papunu pilihan tujuh. Halalas niroha guda dahu maritahono numatu busi palua dirita jolmao bersama puni dibata nos dame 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 madijona lubu nirohani dibata dohita jolmao ay sabor ginotto bisa bintang binahomi sumondangi
May sabor pinagkabisa, bintang di nahulog
Halalas ni Roh Agoda, sa isang gabi Roh Aki, asado taunalo, mamuji ko ani. Magsangap po ni Debora, mas dami-dami idioma. Lupo ni Roh ni Debora, Rohita Julmao. Halalas ni Roh Agoda, nahubad itahono. Umatku si Parua, Rohita Julmao. Magsangap po ni Debora, mas dami-dami idioma. Lupo ni Roh ni Debora, Rohita Julmao. Ay sabon inondo bisa, bintang pinaholomi, sumandang ihangulapon, narirohantai. Ay sangat po ni Debora, mas dami-dami idioma. Lupo ni Roh ni Debora, Rohita Julmao. Tuhan Yesus ada buah,
Tatangiakon ma peliataun tu di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Odo harorwani saluhut silen leo nadinggan do naso libasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jala ramuti. Asa ho para siya kami pilihan non. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biom. Buhay maruhana mi marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang nislen leon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata na toktong na sumarmula na sumarpasohotan. Upuji hami maho ala saut sudi tahim, naung sinakakmu adorang so marujahan dope hasyanganan. Dang tarabak sibuli sakapmu, dang sudat tahim na badiay di bendusa nami. Alani holong ni roham na balga na sohaduduani. Di ba ini moliate maruhanami tuho, ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean dohot sian jala masohot hami mangulahon dosa, ope. Saya si maruham di hami. Tugio kami tu anakmu, saya bain mahami gabe siluam tu ibana, asa upani halujaun nahami, ala nati naon na berniti, dohot hangaluton humokopami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaum mudot haroro ni anakmu gabi colma, laho panguluo kami pardusa, sai sungguli ma aka parhalado ni huriam, mamaritahon barita na uli itu salu tala, naung patar hasangaponmu, jalanong jupang dame dohot nasonangan, sai lehon ma pitu na ukap tu halak si pelebegu, do tu parugamo na asing, asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masalut raja don akasuruanna. Asa di botona sida, naung diliau ko raja jala Tuhan nasu murungi, rodi saliling nililingna. Saya lehon gugu tuakana di bagasan pangujunan, apuli akana marsak, jala palua akana targugut. Saya tatap jala odingi akana pina buru-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sudi akan nama gudang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manamin yang di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajaunmu, sai saut malomoni roham di bonotongon songon na di banua gijang. Leon matuami sadarion hanguluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami muna kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Bisodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Amanginang adorang so masuk kita tu ulang nabadia mangulun mahita satokin ira-hira 10 minut laos tajaloma roti Bethlehem Junuaeng na pinaradi ni huria hudul mahamudi inganan muna rope na pasahaton tuhudulan muna dohot akua sian Jordan doi suke Jordan mangulun mahita satokin amanginang adorang so masuk kita tu ulaun nabadia. Jadi dia muaka manami nanami songon nahudok nakini adong do di paradi jonuaeng taringot tu roti dihita alai ala di tongat dalat dope jonuaeng dangsa dope tu Bethlehem roti i sejumlah ni hitau sudi
Jadi ba anon di mulata di pasah peanon di juluan roti i. Asa maningor bongot tita tu ulaun nabadia. 5 minut nari asa masuk kita tu ulaun nabadia. Pinangi dodot hormat amanginang di akanaso boidope madohoti ulaon nabadia danak dohot akanaso makatidakon haporsiaon hupangido hami dohot hormat di luar majonasida asaboi nanaeng madohoti ulaon nabadia di bagas gereja. Naso boi madohoti ulaon nabadia ima danak naso makatidakon hapor dope dohot aka na dibalian ni huria manang nahona RPP. Asa taingot amanginang kepada anak kami yang belum menyaksikan iman, yang belum bisa mengikuti perjamuan kudus, kami minta supaya menunggu di luar supaya orang tua kita yang akan mengikuti perjamuan kudus dapat memasuki gereja. Tadoko maju akan akotai yang manginang paimahod di luar asaboy masuk aka dongat tananaeng madohoti ulaon nabadia.
tolong perhatian Amanginang, kunci motor ditemukan 1. Yang merasa kehilangan kunci diambil di kantor ya. Kunci motor. Tapahohoma rohata, asa masuk kita tu ulaon nabadia martangiang mahita di rohat tabi. Amin. Maredehitasian buku Ede 152 ayat sada.
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, amanami na di banua gicang, asiroham topot mahami na pungudison, andorang hupangak kami anon parpadanan na badiay, lehon matod di porbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, paimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang majomolo manang natau hita marulaon na badia, asa unang honauhum manang ise sian hitaon. Ay holan naundu roha, jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan nadohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be tidak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tung gotapo kamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala mulak mangolu humokko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatak kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, jong-jong mahamu saluhutna. Parjolo di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Paduahon namarsa doroham ala dosami, jala dipangido roham naing malua honwaing sian di parhatutu roham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon pangoluhon pardosa, ibana naung mate dohot mula mangolu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Paupaton olo doho manggotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapau duk be marohatta, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe, martangiang mahita. Ale Tuhan dewata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu,
tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugot, molo balosonomu tuhami hobartu pabahenan nami alani godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Say jalo mahami. Say sesama sude dosa nami. Jalalehon to di porbadia tuhami. Asamar gogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanoon do pehami. Amen. Atong hamu akana manopoti dosa muna. Jala na mauas di asin ni rohani debata. Say sahat matuhamu na hina porsya amuna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Anak dohot todi porbadia. Amen. Ale amanami na di banua gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hasangapon, rodi hangolua saleleng ni leleng na. Amen. Maredehita hudul mahamu. Atong tangiho kamu mato nani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus dosa-gusagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didokma mauliate. Dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisianna. Huhut madidok. Jalo hamuma, jala pangamma. Dagi kudui nanilehom tuhamatian humokop pamu. Bahen hamuma songoni bahen parningotamuna diau. Jala dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani. Didokma mauliate. Dungi didokma tunasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Na niusehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahe kamu masongoni bahen parningotam muna di au. Atau nunga rade sude. Ida jala dai hamuma dengan basa ni debata. Maredehita laos Roma mar 12 halak
tujolo. Irama
Jongjong mahita saluhutna marede hita sian buku ede nomor sia hupuji holong ni rohamu.
Puji ma Tuhan debata aleto dikku, jala nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto dikku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan bahasa do Tuhan debata. Labata rimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibaloson tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anakon nado. Asini rohani Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasarhon ma damena tutodim. Selamat hari Natal madihita saluhutna horas. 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 Masih jalang mahita.